Korbok Division ni bisingo khoroksa tangkhuk mamung mok bo khoroksa kwrwi nukhungni borok sal kwdungma jorarumwi bini tongthaino kwrwi wngtongmani bagwi koktwi salo Korbok Division ni wngwi Tipramo thani tangphangrok thangwi bono kaisa nok tangwi reikha aro thangwi manjakha Korbok district ni YTF working president Surojit Marak 28 number candidate Silchar Mono Bangkul Danshan Tripura Korbok Division ni president Hironmoy Tripura akosong paithago Tipramo ni working president Surojit Marak saka bupagrani luajimung baise borok kwrwi nukhungni borok rokno chubachu khaitongo tei bo saka bupagrani mari bai kwrwi nukhungni borok rokno teibo phainai salo jesuk mansak chubachu khainai hinui tei Tipramo thani tangphang lokurokno bo saka je abo haike kwrwi nukhungni borok rok tongkhe thangwi chubachu khainani bagwi Didi report Chumui TV Kurung kaham jatano sini Korbok subdivision kaisa momong mokni nok chujayano sini Tipramo tarafti Korbok subdivision ni ba Korbok political district ni Korbok ni resident sabtongo bibinno sini 28 ni candidate sardam sen titongo bebagno milage kaisa sen je sujano sungtine chubarano khaka nok rino sung nok tangi rina phaka sungte Tipramo tarafte sung hambai maro sung je o jagao jara chubachu khainai chini youth bati TWF Tipramo thane adong rono sung khabai kana khamba maro tangi himba chubachu rimane bagai tapno sin nok solitobo successful nyako ang koinai bebagno je Tipramo thane adong rono bibinno jagao omo hai jiti kwrwi borok tongkhangkhe sung Tipramo tharo borna chubachu khaidi geseng je buagrani je ideology 19 jati khancha o thanchani marino chungtiye kini khanchani marino tiye chungtini o jagao nokno chung success khairna hinai khaisa hambai